Rub xwb os. Lawv tus dub khiab. Lawv tus mas dab laug. Tus dub tsis kam mus sub es. Koj thaub tus liab koom mas. Tos ntej chim lawm. Nrau lauj, nrau lauj. Nrau lauj. Nej cov tus điện thoại kuai puas tag txog tag no tsis kuai ni. Daim tes, daim tes. Tes. Tsis nrau xwb nws cia nws. Tsis txhaub, tsis txhaub, tsis txhaub, tsis txhaub. Tsab dav kev lwm. Tsis tsuj thiaj li. Rub nruj, rub nruj tsis tseeb ntug me ntag, tso ntug kiag, tsis tseeb ntug a. Rub nruj nruj li ko xwb na. Rub nruj nruj ko ntag. Ko ntag los. Koj paub tu luas ntag los? Nyuj teb chaws thiab nyuj Meskas, nyuj kub ntev. Rub rau niag ncas pab. Khau xwb cas ne. Rau lawm no hoob ntshai yuav pub ke los. Kub ntev thiab kub lug na. Kub twb txias ntshaj mas. Paub khau rau, khau tsis tshua nrau. Rov tuaj a. Saib nawb, saib nawb. Cia kiag tswb nyuj yog tus no ntag no. Nyuj teb chaws thiab nyuj es lawm. Saib nawb, nyuj teb chaws nrog nyuj Thaib na mas yeej khiav tsis yeej na. Laus no ntag. Nyias tswm nyias yim na, ib ntsis plas los tim no na. Coj ntsia nyuj xwb mas. Koj tso thaub ntau ntau xwb. Tub xoob xoob xav os. Ua cas puas tab tsis hle hlua ne yom? Yus paub tias yuav nrau li no no yom. Ua kawg li. Ua tes, ua, ua, ua. Tes tso mam khiav. Saib, nyuj teb chaws thiab nyuj Meskas. Saib xwm li no xwb. Tus kub lug thiab tus kub ntev na. Thaib, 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 cug thaib. Thaib cug cug cug. Tab nram ko, tab nram ko los. Tuaj nram ko, tuaj nram ko, ib nyuag ya nraum hab lawm. Kub ua zog. Kub ua zog. Tsis mus, mus paub kiag. Tsis mus, tsis mus, tsis mus na. Tus liab no ntaus tsis tau ne. Tab tus dub tas. Nws paub nws os, nws paub nws os. Paub a. Kub ntev kub lug, kub ntev kub lug. Nyuj teb chaws thiab nyuj ej. Nyuj teb chaws na. Nyuj teb chaws thiab nyuj ej na. Nyuj teb chaws seej tshaj na. Sab tshaj thiab.